ivyo biramaze. Naho umunsi basemeye bavuga wowe abantu bangana gutya uzoba uvumye. Mana ishimwe, ndamukiriza mugenzi wawe uti Imana yari ikuzi utarabaho, itarakubumbira mu nda ya mama wawe yari ikuzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoma nkoresha akanya gato cyane hanyuma twakire imigwi yo guhimbaza no gutazira, ariko nagoma nakubwire ibi vyose, ibi bintu vyabaye, umwanya vyatwaye, intambamyi vyahuye navyo kugeza amasaha agera hageze, ndemezwa neza ko hari umugambi ukomeye ku buzima bw'umuntu ari muri kino kibanza. Kandi rero namba satani yahagurutse kugwanya mu buryo bumwe canke ubundi, ngoma nakubwira umuntu ataca maze nta n'abamugwanya baboneka, ariko iyo habonetse abakugwanya benshi ugomba kumenya ko ibikorwa bakora bikomeye. Ariko abantu baje hano, haleluya, mukomera amashi, Yesu yahereje kunesha, yaranesheje, aranesha kandi azahora anesha. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ijambo nobabwira muri kano kanya comme introduction cyangwa incamake, ariko ijambo ry'Imana tugiye kuvugana uno mugoroba, ndakeje umuntu yaje hano hantu atari yateguye ko aza, none yisanze yaje. Yari ikuzi utaraza, yari ikuzi ukiri kurarondera amaprogramu ugorobezamwo. Yesu yarabwiye Natanayeli ngo ntarakubona munsi y'igiti narinda kuzi. Natanayeli avuga ngo wewe waruzi ngo bwa bundi uri umwana w'Imana. Yesu aravuga ngo wizeye kubera ngo uhamagaye mu izina, ngo niwizera uzobona n'ibirutije ndakubariye. Bagomba nakubwire niwizera uzobona n'ibiteramo bisumba ibi, no mu bwami bw'Imana uzoteramana n'abera, uzoteramana na Mose, uzoteramana na ba Eliya, uzoteramana n'abatwitangiye imbere, intwari zo kwizera. Mana ishimwe. Rero ndibuka neza ingene zatanguye yari kuzi, sivyo ngiye kuvuga, ariko Kameme, Clovis King nabo bakorana ndabizi, urumva twari kumwe batangura. Ahanini yafatiye ku isabukuru y'ingene yavutse, aca yibuka yuko akwiye gusangira n'abandi anniversaire yiwe, atari uko bokata igato ariko abantu bakinjira mu bwami bw'Imana. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Nagoma ndagutangarize, anniversaire yawe si nziza mu gihe mwariye vyishi, ni nziza mu gihe igiriye akamaro abandi. Isabukuru yawe ni y'agaciro atari kubwawe, ariko ni y'agaciro kubw'abandi. Mu yandi majambo, we ni wavutse kubwawe, wavutse kubw'abandi, abo bandi nabo bavutse kubwawe. Nico gituma umuntu ari ruhande yawe yavutse kubwawe, uramukeneye nawe aragukeneye. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ndabona barabamuritse gatoya mu maso, muraba umubwiye turankeneye, nawe utonkeneye n'umunsi uzonkenereza. Ntundabe nk'icibwi haze. Yari izi utaramenya, yari izi tutaramenyana nawe, yari izi ko tuzohagarana nawe muri iki gikorane, yari izi kandi yari ifise umugambi, naho noguha no gusengera. Haleluya. Petero na Yohana baravuga ngo ifeza n'izahabu ntavyo dufise, ariko ico dufise turakiguha mu izina rya Yesu Kristo yapfuye akazuka. Turabe mu maso hanyuma uve hasi. Oh, haleluya. Uyo muntu ubona uko muzi no musi ejo sikazobari, ni gikoresha Imana iri kirahingura ejo haza, hari ibikorwa azoba ariko arakora. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Turakeneraniye, umwe wese arakeneye mugenzi we. Nibutsa ahantu hamwe bagiye gutanguza isoko, baravuga ngo isoko izotangura umunsi munaka, ikintu cyose gifise intango, ikintu cyose cyama gifise ukuntu gitangura. Baravugana bati isoko izotangura hajya ahantu twahubatse isoko. Umunsi w'iyo soko sindahavuga nohava nsanga ari wanyu, baca basanga bose bazanye ibigagara biri gusa baje gusuma. Bose baza bazanye ibintu byo gusuma n'amasashe n'imipfuko. Nta muntu n'umwe yaje ashoye ikintu na kimwe. Bashitse umwe wese araba mugenzi we. Waraje gusuma amateke asanga ntayahari, waraje gusuma inyumbati asanga ntayihari. Nagoma nakubwire kugira ngo isoko yitwa isoko, nuko ugomba gusuma amateke ahura n'uwaje gusuma inyumbati, ariko umwe wese afite ico yashoye, ubundi ico yashoye. Mu isoko so gusuma gusa no gushora birimo, mu isoko so kwakira gusa no gutanga birimo. Nico gituma bene data ngoma ndababwire, iyitimanye umwana wayo w'ikinege ikamutanga ku bwacu twese, izo urite kutugabirira byose muri we. Haleluya.
ijambo twagomba kuvugana ni ntabatebeje, ni ijambo riri muri Zaburi 33:5. ni ijambo rivuga ngo kuko uburake bwiwe ari ubw'akanya isasi, ariko ubuntu bwiwe bwamaho igihe cyose umuntu akiriho. ukurira korarira umuntu mu ijoro, ariko bukeye mu gatondo impundu zikavuga. Imana ishimwe. Haleluya. Munyumve neza iri jambo ngo ndarivunagure mu kanya gatoya. Bibiliya iravuga ngo kuko uburake bwiwe, uburake bw'Imana yacu, igihe wayicumurako n'igihe wakora ya makosa yaragushavuriye, ariko inkuru nziza ndagufitiye ngo uburake bwiwe bumara akanya isasi. igihe yakwidodombera n'igihe yababazwa n'izo wakoze byamaze umwanya muto. urabona abantu uramukoshereza akabibika gatoya, ejo hirya ejo agasubira ngo urasubiriye bya bindi, ngo wagira naravyibagiye. ngo amana kubwira Imana ayitaniye n'abantu, aho Imana isumbira abantu, ngo iratse uburake bwayo n'ubw'akanya. ndagoma ndakubwire ishavu yagufitiye ni iry'akanya isase, ariko ikintu kimara igihe kirekire, ikintu kibaho igihe kirekire ngiki, ngo igihe cyose umuntu akiriho. hari umuntu akiriho turiko turavugana ngaha, hari umuntu akiriho. igihe cyose umuntu akiriho hama hari ubuntu bw'Imana hejuru y'ubuzima bwiwe. igihe cyose umuntu agihumeka, n'uri muri reanimation iyi saha turiko turavugana, namba kataracokeza ngo bahamagare babagabo bambaye amasarubeti ya bleu, bataramubwira ngo baje kwego uyu muntu mumujane hariya muri frigo, namba agihumeka, Bibiliya iravuga ngo no muri reanimation ubuntu bw'Imana buracari kumwe n'urya muntu. Bene data, ubuntu bw'Imana bwamaho igihe cyose umuntu akiriho. Mana ishimwe. Wewe kukiriho, ndagoma ndagutangarize n'abari kure n'abarengana nabo bamaze gucira umukenge kutarapfa. ubuntu bw'Imana buracari hejuru y'ubuzima bwawe. uko mubona bariko baratembereza babafata amafoto, ngo abandi babwire ngo ubuntu bw'Imana buriko buragendagenda hejuru y'umuntu wese ari ngaha muri kino kibanza. nimubona ubwo bupareye bwakozwe n'abahinga gusa, ngo abandi babwire ngo hejuru y'umuntu. Haleluya. ndatangarije umuntu bari bazi yuko yoba ari cegera ca Satani ari ngaha. hari umuntu bavuze ngo yokizwa, avuga ngo na Satani yocakizwa. ndagoma ndakubwire Satani mu bantu bahumeka ntarimwo, ariko wowe guhumeka ubuntu bw'Imana buracari hejuru yawe. ubuntu bw'Imana buracari hejuru yawe. wa mukobwa baraguhevye, wa muhungu nabo mwahora musangira barakwinuvye, inyuma yaho Satani agukoresheje ivyaha yaraguhombeje, n'abahora bagucorera barahevye. ndagutangarije ubuntu bw'Imana buracahari. Yesu adaheba arahari, Yesu ashishikara arahari, Yesu ari muri kino kibanza arahari. Haleluya, haleluya. igihe cyose niyo muzobona umuntu ageze kuri extremity agomba koroke, ngo ndakubwira ngo ubuntu bw'Imana buramuherekeza gushika kuri extremity y'ubuzima bwiwe. igihe cyose atarapfa, igihe cyose utarapfa, ndagoma ndagutangarize ngo hariho ubuntu bw'Imana buri kuri wewe. Bene data, ubuntu bw'Imana nibwo butuma imfuvyi ziga amashuri zigaheza. ubuntu bw'Imana nibwo butuma umupfakazi arera imfuvyi akazikuza. ubuntu bw'Imana nibwo butuma uwagenda gusa yambara akaberwa. ubuntu bw'Imana nibwo bukura umuntu mwikanevo bukamuha agaciro mu bandi. ubuntu bw'Imana, vuga ngo ubuntu bw'Imana. Haleluya. ubuntu bw'Imana nibwo nibwo butuma ushobora gukonjigana verbe être au présent. Meme je suis atari ubuntu bw'Imana ntashobora. Haleluya. ubuntu bw'Imana nibwo ushobora gukonjiga verbe avoir au présent. singiye muri imparfait na subjonctif. oya, ubuntu bw'Imana reka vuga igifaransa utekanye, hariho n'abandi bacize imbere yawe, ariko nagoma ndakubwire namba ushobora no kukivuga, namba ushobora guhagarara abantu ukavuga en fait lorsque à notre époque on était hagarika. ubuntu bw'Imana nibwo bwakuriye Minervare, kandi bazi ko abavyeyi bawe batari bafise birebire, ariko ubuntu bw'Imana. Haleluya. ubuntu bw'Imana. nubona wakumahaye ukarengana mu gisagara ca Gitega, abantu
ntusye bwose usimenye tubona ubuntu bw'Imana. Hari abarengana ntibabahe namwiriwe, ariko ubuntu bw'Imana. Haleluya. Mwabasore ntimubone muterura ivyuma mukiriza mugeza hariya. Ubuntu bw'Imana nibwo bukurinda imibu yo gutera malaria tukaguhamba. Hari ubuntu bw'Imana ku muntu wese ari hano hantu. Ngoma ndabatangarize, hari abantu Imana igomba kubohora uno mugoroba. Inyuma y'ubuntu bw'Imana ni bwebe niyo mperezako. Aravuga ngo mumenye neza iyo ubuntu bw'Imana bwagendagenze, ukurira korarira umuntu mwijoro. Oh haleluya. Ukurira korarira umuntu mwijoro, ukararana amarira na oreye igatota, ngo ariko Imana na bwa buntu bwayo ngo ikaguherekeza bwaca mu gatondo. Oh haleluya. Maze bukaya mu gatondo impundu zikagirane. Nagoma nabwira ngo inyuma y'ubu buntu bw'Imana buri hano hantu no mugoroba, hari abantu impundu zigiye gutangura kuvuga. Hari abantu impundu zigiye gutangura kuvuga. Uza abantu bafise impano z'Imana bari ngaha. Ndahejeje. Umwanya mfise ngaha ndabareke mwitambire. Reka ndabareke mutambe. Haleluya. Muzamurira Yesu cyubahiro. Haleluya. Mumbwira uti impundu zovuga bagatangara. Nimero yawe ya telefone wasanga muhiri wanyu basigaye bayizi batari bayizi. Wasanga baonkre basigaye bayizi batari bayizi. Wasanga basigaye bavuga ngo wewe wakuze ryari, bakavuga ngo naka yarose umwana akuze ryari. Nagoma nakubwire si ugikura wakuze kera, ukurira kwara kurariye bihagije, ariko buragiye guca mu gatondo impundu zivuge. Sinzi umuntu Satani yagerageje kurwanya iri muri iki gikorane, ariko nagomba nakubwire Yesu yatsinze. Yesu yatsinze. Yesu yatsinze. Ngomba gusengera aba bantu muri buno buryo. Nta mwanya dufise,